negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may mahalin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero asin ikatulong Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nagdo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Maray na aga sa tuya mga ka-consumer at mga kanegosyo. Maray na agang pagka-Biyernes, Biyernes ngunyan, piyesta opisyal. Pero dahil ta igwa kitang programa para sa mga konsumidor, asin para man sa mga negosyante, dapat yaong kita digdi para maghatod kang mga importanteng impormasyon para syempre sa satuyang mga kanegosyo. So welcome sa episode na naman na ini kang programang Usapang Consumer at Negosyo, hatod sa Indo kang Department of Trade and Industry Regional Office 5 sa Giraray. Ini po ang sa Indong ka-consumer, si Bem Romano Berango. Ang makakaibanan nindo sa laog din sarong oras, alas 11 hanggang alas 12 ninudto. Ngunya na Biyernes, Abril 21. 2023. Ayan. Okay. So, siguro dakol ang mga nakatutok sa tuya ako niyan sa radyo dahil piyesta opisyal. Pero aram ko dakol man ang nakatutok sa tuya sa mga nasa kanya-kanya nindang sasakyan kasi ako nga ni kasubago nakatutok. Sabi ni Kuya Mar, kasubago, baka daday magprograma si DTI ta piyesta opisyal. O kaya nagpara dali-dali ako. Kaskas ako mag-drive. Maray nga inainot sa kuya ang sa tuyang magiging bisita mo niya na makakaulay-ulay tango niya na aga. Ang samuyang division head sa Consumer Protection Division, si Sir Ruben Sombon. Sir, bation tango na sa tuyang mga paraan tabay po. Yes, Ma'am Bem. Diyos marhay na aga po sa gabos nagdadangog mo niyan na pagkaaga. Medyo mainit, Ma'am Bem. Sabi nga, kasi ko na daw ko si Sir Mar na mag-ingat po kita sa init kang saldangon niyan po na alas 10 hanggang alas 3. Medyo critical. So nagdadangog po niyan. So medyo nag-iinit ang payo dahil naraot si mga electric fan ninda. Magdangog po kamo kung paano po kamo magpapayra. Tatawan po kamong giya kung paano ang paghanap kita mang repair shop. Iyo, tama Sir Ben, so mga electric fans, so mga air conditioning units, pwede man sa mga sasakyan. Yes. Mga sasakyan. Kasi, ang satuyang tema ngunyan, ang satuyang pag-urulay-ulayan ngunyan, itong bagang mga inaapod tang service and repair enterprises o service and repair shops. Kasi dakulong kita dyan na nahihiling sa mga gilid-gilid. Kasi kisain, mas kidigdi sa sentro kan Legazpi, mag-ikot ka digdi, dakulong dyan ki mga service and repair enterprises or service and repair shops. Ang apod mi kaini sa DTI, SREs or SRS. Okay. So, iyan na nahihiling ta dyan sa mga sa bilog na region, sa bilog. Digdingani sa Legazpi, kadakol talaga ako nahihiling. Siguro, kadaklan sa satuyang mga consumers, Sir Ben, day maninda aram na dapat ining mga shops na ining mga enterprise or establishments na kaipuhan magpa-accredit sa DTI. Tama, Sir Ben? Okay. So, iyan ang mga shops na kaipuhan i-accredit kang DTI. Natangan ito, Sir Ben, ano ang basihan ka Natata ining mga shops na kaipuhan mag-apply ki accreditation sa DTI. Yes, Ma'am. Sa liwat po, again, sabi kang Consumer Act of the Philippines, RA 9, number 7394 na ang legal basis natin sa mga requirement the state shall cause the accreditation of repair and service establishment and their technical personnel in order to protect in order to protect the interest of the consumers. So nakapalaman po yan sa satuyang batas. So kay puwanta po i-regulate ini mga service and repair enterprise na sa muyang babanggiton sa Indo taud-taud as we go along the discussion, Ma'am Bem. Kung ano po ining mga service and repair enterprises na dapat magkuha ng accreditation sa DTI para po sa protection kang consumers, para po masigurado kang DTI na
nagsusunod sinda Ma'am Bem duman sa tamang sa minimum requirements na dapat igawasinda bilang pag-render ka mga services na pig-offer ninda. For example, ining mga automotive repair shop. So kay po mahiling Ma'am Bem na talagang igawasin ng equipment and knowledge para sa pag-irahay kaya na sarong sa automotive. Ayan. Uy, ngayon ko sana nahiling pala ni Sir Ben, may ba ako? Naka-uniform pa lang kita. Pareho kita naka-itom, pareho kita naka-mask na blue. Ayun. Temak na Dahil kita naghuron. Okay. Anyway, iyo nga ni iyan ang pigsasabi ta na importante na maaraman kan sa tuyang mga kanig ka consumer na ining mga shops na ini bago sinda magpairahay, bago sinda magduman, dapat hilinguninda iyan kung iyan igwang accreditation sa DTI. Kasi mamaya maaraman nida kung nata ta kaipuhan ninda ipatronize o itangkilik itong mga shops na accredited sa DTI, no? Kasi sabi nga ni Sir Ben Kasubago, para man sana ini sa protection kan sa tuyang mga ka-consumer. Bago kita magpadago, Sir Ben, nalingawan ko, pwede palan kamo maghapot sa tuyang text line kung igwa kamo mga ihapot. Pwede po kamo maghapot sa 0999 883-1471. Ayan po, ano po, libre po ang paghapot kung igwa ka mo mga issues, halimbawa manungod sa mga inavail nindong serbisyo sa pagpairahay kang sa indong mga appliance, mga auto, ayan. So, ayan po ang satuyang pag-urulay-ulayan ngunyan. Nadadangog kita man syempre sa 729 kHz, as in nahihiling kita sa Facebook pages kang DZGB News Online, as in kang DTI Region 5, kasi sa muya man po ining sinishare. Yaon man po kita sa YouTube channel kang DZGB. Ayan. Okay. So Sir Ben, nasabi mo na kasubago kung ano itong basihan, ano? Ngunyan Sir Ben, ano ba ining mga irahayan o ining mga repair shops? Anong klase ki mga repair shops ang kaipuhan ki accreditation sa DTI? Sige Ma'am Bem, sabi ko sa bago na to protect the interest of the consumer. So of course, data man babaliwalaon ining mga service and repair enterprises. So kay puan taman po sinda protektaran as well. So balancing kita Ma'am Bem. So ining mga SRE na napiga-apunta, service and repair enterprises. Saro po diyan nang nginuta na piga-akredita ining mga auto repair shop Ma'am Bem. Masunod ining mga electronics and repair electronics, ibig po sabihin ka sa mga appliances ta. Igwa kayang duwang klase yan Ma'am Bem, igwang pigapod kitang so technical tang pigapod ng brown lines tapos white lines. So mga electronics, mga appliances and itong mga refrigerators ta ngunyan Ma'am Bem na medyo talagang kaipuhan ta magpalipot kay tubig para po maibsan taning summer tangon yan na namatian. So kasabay po yan and masunod po diyan Ma'am Bem, of course ining mga air conditioning units ta, ining mga household air conditioning units kasabay Ma'am Bem sa mga aircon sa auto. So magkasabay po siya. So magkaiba po sinda igwang mobile air conditioning na piga-apod. And of course, kasabay diyan Ma'am Bem so mga motorcycle repair shop, dito po paglingawan sa mga mga riders ta kung nagpapairahi po kamukan sa indong mga motorsiklo na pigagamit sa rural daw. Pang service nindo sa trabaho o panghatod sa mga estudyante nindo, pag mapairahay po kamo, be sure na igwa po ning ning accreditation ng pigpapairahayan nindong shop. So iyan Ma'am Bem, so nakakapira na pig-accredit sa tuyang opisina. Ayan, okay. So, tandaan nindo ato itong mga sinabi ni Sir Ben na mga classic repair shops, dapat igwa itong accreditation sa DTI. Kung halimbawa nataon na nagduman kamo nga mapairahay kamo ki electric fan o air conditioning unit sa sarong establishment or enterprise, nahiling ni pighanapan nindo ki accreditation sa DTI. Kasi required ba Sir Ben na naka-post iyan? Yes Ma'am Bem. Oo, halimbawa ano ang dapat nagibuhon Sir Ben kang sarong consumer? Pwede po nindo haputon si tagsadiri kang repair shop kung nata mayo siya ning accreditation na naka-display, accreditation certificate na naka-display. Pero kung day man, pwede po kamo makipag-ugnayan sa tuyong opisina Ma'am Bem para po may report
sa satuyang provincial offices in certain shop na mayo ning accreditation because sabi nga kanina na they po pwede siya mag-operate unless na igwa siya ning certificate of accreditation na big issue ang Department of Trade and Industry. Okay. So, ang dapat nagibuhon kan sarong consumer, haputon. Oo. Baka baga nga da ilang nakapost. Yeah, baka Oo. nalinga bata minsan sa shop tabaga medyo Oo. magulo Oo, na ining oo. mga lalo sa mga motorcycle repair shop saro lang po diyan ang tagsadiri saro lang po ang technician so baka nalingawan niya lang na i-display. Pero Sir Ben, curious lang ako kasi igwa ba ang mga repair shops na like yaon sa na ngay sa harong, ngaya sa compound kang harong may nag-iirahay kiya motor o ano ba ini? Required din ba ini? Yes, ma'am. Basta nag-operate ka po ning ning sarong repair shop. Maski pa nasa harong po nindo yan, ma'am. Requirement pa po giraray magkuha siya ning necessary permits. Bako lang accreditation. Of course, itong mga mayor's permit na kaipuhan niyang kuha bilang sa pagnenegosyo niya, permit sa mga pagnenegosyo niya. So, saro lang po yun yung certificate of accreditation sa mga requirements sa pagnenegosyo, ma'am. So, yan po, kaipuhan niya po magkuha. Okay. So, bago siguro siya ma-issuehan ano ba yan? Requirement ba yan pag ko DTI business name o requirement pag ko business permit sa LGU? Sa ngunyan, ma'am, nakakapirang LGU lang ang nag-require kang certificate of accreditation. Pero kita sa DTI, halimbawa, ma-apply ako kay business name, BEMS Auto Repair Shop. Ma-apply akong business name, di ba? Maano man ako sa DTI. Ano ba yan? Bago mo ako tawan kay business name, dapat igwa na akong accreditation sa DTI? Hindi naman, ma'am, Okay. ini-issue natin sila ng ng business name registration. Okay. Pero kasabay kang pag-release kang business name registration, business name certificate niya, pigtatawan ta naman siya ki ID, ki information regarding sa pag-accredit. Kung nagkataon na nagpa-kuha siya ng business name registration mga provincial offices, automatic po pigtatawan na sinda ning form para sa accreditation. Kasi may mga requirements man po siya. May requirements siya. So, pigtatawan pa man siya time para mag-comply ka itong mga requirements bago Yes, siya oo. ma-accredit. Igwa ba iyan, Sir Ben, na na parang deadline kung noarin mo iyan i-comply? Kasi na-issuehan ka ng business name, pero dahil ka pa man na accreditation. Sa batas natin, ma'am, kaipuhan bago sinda mag-operate. Bago mag-operate. Bago mag-operate, dapat Okay. i-secure niya na yan na certificate of accreditation. Mag-submit na po siya sa mga provincial offices natin. Then, isa-subject po kayan, ma'am, sa inspection tapat, sa validation. Kung talagang igwa siya ng mga equipment na pigahanap sa mga mandatory tools sa pigahanap sa sarong shop, kay puan mahiling ta po ito. Siguro ano nga ini kasi dakulon ako nahihiling ng mga para irahay kay mga nagari daing nganing mga daing mga business name gayo basta sa nag-irahay duman sa mga natad ba ganinda may naaagihan ako Yes, paan sa ma'am. Actually, talagang dakol kitang nanotaran dyan. So, yung pigalibot yan kasatuy ang mga provincial offices ng mga personnel para masabihan sinda na talagang kay puan din na pa-credit. Pero for the meantime na talagang gari nagpupunailing taman nagpupuon pa lang Nagpupuon pa man sila. sana. Syempre, kay puan ta po sinda tamangan man. Okay. So kung anong kay puan nila itataw tapo kung kaya pong itaw kan DTI sa mga trainings regarding sa pag accredit sa mga technicians nila kay puan mahiling ta na igwaning test the certificate of competency or national certificate na piga-apunta as requirement duman sa pag-accredit kang sarong shop. Okay. Kasi siguro baka baga nga sinda aware na igwa Yes, kaining dapat sindang sunodon, igwang batas na arog kaini na bago sinda magpuon. So kaipuhan man ninda giraray ki parang guidance kung halimbawa man nga talagang dainin da aram. Pero ang hagad taman nga ni Sir Ben sa satuyang mga consumer nganing daina sinda abala baga. Minsan baga abala halimbawa. Nagpairahay ka duman sa sarong establishment. Tapos may problema. Pakatapos na irahay sa imong auto o sa imong appliance, nagka-problema. 'Di ba? Ano ang gigibuhon mo? Syempre mareklamo ka. Pag nagreklamo ka, ano ang sasabihon kan DTI?
So siguro Sir Ben, diyan na kita malaog. Diyan na kita ilalaog ta na diyan kung takaipuhan mo itangkilik itong mga accredited na service and repair shop. So, yun na yan, Sir Ben, ang dapat na masabutan kan sa tuyang mga paraan tabay, kang mga ka-consumer ta. Ang importansya kaining pag-patronize o pagtangkilik digdi sa mga SREs, no? Accredited SREs. So, enot sa gabo, Sir Ben, ano ba talaga ang or siguro bago ito, natatakaipuhan magpa-accredit si SRE. Yes, ma'am. So, kay Puan kasi ang nasabi na kanina. Kanina, oo. Kay Puan talaga magpa-credit ang mga service and repair enterprises because para kita sa DTI, mahiling ta na talagang may kakayahan sinda, ma'am, mag-offer kang services ninda. So, data po tutugutan sinda na ma-accredit na talagang may kulang sinda sa mga requirements. Ang inutapig hiling ta dyan, so technical capability kay itong technicians ninda na talagang tatao siya mag-service. Baka ang iba kasi, ma'am, medyo baka sa pag nakaukod lang tidiit pag huninda pwede na mag-irahay kisarong appliance ninda ara may pigiling kita dyan ng mga parameters para talaga mahiling ta na may gusto ng competency na piga-upod. So yaon po katuwang ta po dyan ang Technical Education Skills Development Authority. So nagte-training po, may nag-assess sinda. Libre po yan, nangaram ko sa test na nagkakandak sinda kayan mga training duman sa mga technicians natin. So para po masabutan man kang mga gusto magnegosyo sa SRE, ma'am Bem. Kami po sa DTI as a regulatory body. So kay po pong i-assure ang mga customers ta na data aram, siyempre magadakulan sa tuyang shop. So kay po po ma-assure sinda na talagang tatao kita, may equipment kita na pang-irahay talaga kang mga ipapairahay sa tuya. At kasi bago man sinda ma-issuehan ki certificate of accreditation, pigbibisita man kang DTI, tapos ano ba yan, DTI lang ba or igwaman sindang separate na iko-comply sa TESDA? Sa accreditation to, ma'am Bem, DTI lang po nag-inspect. DTI, oo. So ang TESDA sa mga documentary requirements Na hinahagad. ka sa tuyong opisina. Okay. Yan, ibabalidate naman yan. May database man ng TESDA. So ibabalidate sa database nila kung talagang inimpigtaw sa tuyang certificate kang technicians, talagang in-issue kang TESDA. Okay. So, iyan ang saro sa mga parang nababaliwala gayud kansa to yung mga ka-consumer na maski sain mapairahay kita duman iyo na data piga isip itong pwedeng maging mga consequences kay itong sa tuyang mga actions kung kita patuloy tang pigpapatronize itong mga dai accredited. Kasi, di ba, Sir Ben, dapat igwa yan ng mga Sir Ben, di ba? Halimbawa, ako, nagpairahay ako kang kotse sa sarong mekaniko or shop. So, bago dapat ako dapat may agreement, di ba? Yes, ma'am Bem. Tama Ano yan. nga ni ang pigagibo, Sir Ben? Ano ba ang... sa mga nagpapairahay, nagpapaayos kay appliances, kay auto, hindi pang tatandaan po nito. Pag nagpairahay po ka mo, kay Puan, i-assess mo na yan, ma'am Bem. I-assess, okay. Kang technician, kang shop. So, upon assessment, syempre, hiling mo niya kung ano talaga suuraw. Raot. Then, kay Puan niya po magtaok estimate. Okay. So, kung ano itong pyesa, gurano itong pyesa. Estimate lang naman, gurano itong pyesa, pira ang charge sa labor, mga pirang aldaw. Yan ang importante, ma'am. Minsan nakakaligta, minsan nakakaano lang kung hanggang naalo yan, so pagpapairahin niya. So kaya po may agreement between you and the shop para maaraman po nindo, ma-estimate nindo kung pira ang gagastusin nindo. Ngunyan, nasa nindo po na consumer kung papaayos nindo or dai base duman sa estimate sa diagnosis kang shop. Then pag nag-okay ka mo, syempre kay puan po nindo magpirma kung sa shop kasi kay puan mapahiling man na nagko-conform ka mo, ma'am Ben, kasi diyan nakakigwa mostly ki reklamo sa tuyong opisina kasi pagkatapos irahayon duman na mahalon da so charge, lalong-lalo na sa labor charge ka mga shops.
So mahalon da sa piyesa. So dapat po sa both ways man yan, Ma'am Bev. Kay puan ipaaram kang shop, kang mga personal kang shop, kung ano suga susong kang consumer, and dapat si consumer aram mo niya kung di sa epektaw aram maghagad siya mga gura no arin kung makukuha iyan apik paparay ko sendo. Oh. Para malinaw sa inda, Ma'am Bev. Oh, ayan. Iyan ang pinaka-importante. Kaya nga ni ang pigsasabi ta sa DTI na dapat hanapon ta itong mga accredited kasi Correct. kadalasan ining mga accredited dahil ta nag-agi sinda sa nag-agi sinda sa DTI, pig-accredit sinda. So aram ninda kung ano ang mga dapat nindang gibuhon. Tama ako, Sir Ben? Yes, Ma'am Bev. Oo. So, tatanda nito for permito. Sabi ko sa bago na estimate of date or time of completion. Kasi minsan tinuguan ka kang sir, ngaya, balikan mo sa aga. Pagkaaga, pagbalik mo, Dahil pa man tapos. di pa nga rin na hero. Oo. So, dapat igwa po kamong papahiling sa muya sa DTI na may agreement ka mo na tinugaan ka, araw kining oras. So, dapat malinaw sa inyo, Ma'am Bev. So halimbawa, ngaya Sir Ben, arog ka ito, tinugaan ka, nagpirma ka mo sa arog ka ining mga agreements, no, may kontrata. Tapos pagbalik mo, dai papigihiro nga ni so auto mo, pwede ka bagakan magreklamo? Yes, of course, Ma'am Bev, kasi may agreement ka mo. Pwede kang magduma sa opisina na para mag-file ki complaint sa tuya. So papapunta si shop kung nata dahil niya tulos na i-deliver, so dapat niyang i-deliver according to sa agreement nila. So iyan Sir Ben, sana iyan sa mga dapat tandaan kan sa tuyang mga ka-consumer na bago mo walat ang kotse mo, dapat igwa ka mong agreement. Sabi nga ni Sir Ben, kaipuhan ilatag kang shop or shop owner itong sa iyang assessment kung ano ang raot kang auto, ano ang mga dapat na piyesang kaipuhan, tapos so kantidad kang pyesa, buda so labor cost importante na mapag-agrihan na nindo bago mo itiwala so kotse mo o so kung ano man motor o ano sa shop. Tama, Ma'am Bev. So, pagkatapos naman kaya, pag makuha ka na, kaya po, so billing invoice na pigapunta. So, resibo na, tapos na ngayon, so pinairahin mo. So, kaya po, ipahiling man dumang kang shop, so description kang actual na ginibo niya. So, actual job done. So, cost kan labor, kung yaong pa dyan, description of cost and cost of parts. So, nakamalinaw dapat para mailing maninda na talagang tama sa estimate, medyo harani sa estimate mo. And other pertinent service information na pwede mong ikag dyan. Like for example, so, yaong dyan, Ma'am Bev, so warranty. Ang warranty sa workmanship, ang requirement ka sa tuyang accreditation is at least 90 days, Ma'am Bev. So, workmanship po yan na so pag-ayos kan sa indong so kay puan igagaran may guarantee so shop na 90 days maray so pagkakaayos niya kayan mas alawig mas maray po may po kitang basta ang requirement natin is minimum of 90 days dapat ang warranty kang workmanship. Okay, so saro pa iyan Sir Ben sa dapat ang tandaan na ano ba iyan Sir Ben, implied dapat ano ba iyan talaga? Kasabay iyan sa repair, katakod na iyan na warranty. Dawa dai magtaram si shop owner na ang warranty kang repair is 90 days. Yes, Dahil ma'am. naman kaipuhan siya magtaram. Dahil na kasi may pinirmahan po si owner kang o representative kang repair shop na tigsusubmit sa tuyong opisina na igwa siyang undertaking na pinirmahan duman na gari 90 days ang requirement sa warranty. Sa workmanship. Okay. So halimbawa ako nagpa-repair after 1 month naraot giraray. Pero the same. Dapat so the same raot Yes, ma'am. Opo. assessed. Oo. Kung naraot giraray sa loob kang 90 dias, 3 months yan, Ma'am Bev. Kung naraot giraray, ibalik po nindo yung pigapuntang back job, Ma'am Bev. Ano yan? Libre na ba? Libre. Dapat they magcha-charge giraray si SRE kasi Oo. so pagkagibo niya according naman sa warranty niya talagang naraot giraray. So kay puan ayuson po giraray ito kang service and repair shop at no cost duman sa customer. Pero iyan, Sir Ben, kung the same problem. Yes. Pero kung iba naman so naraot, Opo. bako man so inayos, it's another story. Yes, Ma'am Bev. Tama Oo. po yan. Kung iba naman, alam mo, ang pinairahay mo
sa auto mo is si radiator, for Aha, example. aha. Tapos ang na-route naman so aircon. So magkaiba po. Magkaiba. So Oo. kay po iba naman po itong So, dahil mo gamiton sa warranty Apo. naman. Oo. Ano ba ini, Sir Ben? Ini bagang mga ano ba ini? So, mga dakulon baga mga para irahay ano? So, igwang mga specialization sa radiator, sa makina, sa ano ang tapod ka? Electrical. Oh. Tapos ini mga vulcanizing shops. Kaipuhan pa ba ini? Halimbawa ining vulcanizing shop. May mga exemption kita ma'am na Okay, pick up po. sige. So mas ang sa exemption diyan ining vulcanizing shop. Okay. So di siya kasabay as kakuha ata siya ning accreditation. And Ah. panduwang exemption ining pigapunta ma'am so hobby. So hilig mo lang ngayon Okay. mag-irahay ki mga sasakyan ki motor Oo. ano ka. Pero exempted yan. Pero kay puan, di ka mag-accept na i-repair mo tapos magcha-charge ka. Okay. Kasi libangan mo lang Oo, na oo. talagang ang passion mo duman sa pag-restore king motorsiklo, pag-restore ka mga auto. So talagang pigano mo lang siya. So exempted siya. Kasabay po siya sa vulcanizing nga ni Ma'am na exempted. And itong mga lubrication sa mga gasoline station, kung maili mo, exempted mo Exempted. po sinda. Okay. Nahapot ko igwa akong ipapa-vulcanize na goma. Baka hanapan ko kay accreditation. So, dahil palanda pa, exempted siya. Opo. Okay, oo. So, iyan po ang dapat na rumdumunta bilang mga konsumidor. Kasi, iyan ang pigsasabi ta na nganing maiwasan na itong mga abiriya pa. Kasi, dakulon kayang pwedeng mangyari. So, si consumer, pwedeng ma-high blood, pwedeng... Yes, ma'am, ma-high blood talaga sobrang init kang panahon mo niyan. Tapos pinalakaw mo pabalik sa shop nindo, ito pala hindi pa naayos si auto niya. Talagang Baka high blood talagaan. Tapos, halangkaw pa nga so charge. singil mo, Oo. so charge. So, tapos, daiman na satisfy si consumer duman sa trabaho na ginibo. So, talagang automatic yan, ma'am Bemba. Lalong-lalo na kung wara kaning certificate of accreditation. Kumbaga sa liability mo sa DTI per se na talagang ma-aggravate so kaso mo kung sakali man. So kasi di ka dapat nga ni mag-render kang shop mo, di ka pwede mag-operate kasi wara ka pa ning certificate of accreditation or accreditation sa nahali sa tuya. Buda, ang aram ko, Sir Ben, there was a time na nagdigdibaga sa mga colleagues tahali sa Manila na nag-enforce sinda, naglibot baga sinda, tapos sa mga shops na daing accreditation, gari pig fine ninda. Yes, ma'am, Pig filean ki formal charge. Opo. So again, maski pa ko sa mga taga FTED na so mga maski sa pag-iriba tadi sa regional offices so sa mga provincial offices na pag-iriba ta regular po sila nag-iikot para po maabisuhan kamo na baka nalingawan lang po nido mag-renew or nalingawan lang po nido magduma sa opisina para mag-file kang accreditation nindo. So yaon po makipag coordinate po kamo sa tuyang mga DTI provincial offices na mga staff. So ini bako sana pasabot or tabang sa mga ka-consumer nganing dai sinda mabiktima kudi duman man syempre sa mga owners kaining mga shops na ini nganing dai naman sinda makasuhan tanganing maraysa na baga ang pag-iristoryahan. So kung mga shops man talaga na kaipuhan mag-comply ka ini, day na po maghalat pang makasuhan tanganing syempre magabat man bagayan sa bulsa maski pa sisay man ka iyan. Kasi ang fine gari, ang penalty, Sir Ben, pira ba ang minimum na pigcha-charge? Pag, igwa ba kita dyan? Yes, ma'am. So, under kang PD 1572 tapos or RA 19739 po. Minimum ang fine na yawn digdi, ma'am, is only 500 pesos. 500 pesos. So, under itong Presidential Decree 1572. Pero day malampas sa 50,000 pesos. Okay. Pero ini magabat, ma'am,
additional fine of 1,000 for each day of continuing violation. So ibig sabihin kaya pag di ka pa na may finding sa mo na wala kaning accreditation, nagko-continue ka manggiraray mag-operate ka sa imong shop. For every day nag-ooperate ka, 1,000 pesos po ang fine. So, iyan, ano po, dapat tandaan ta iyan. Sa satuya, gabos, kitang mga konsumidor, minsan baga, dahil naman kita kaya nagaintindi, dahil naman kita kaya nagaharanap ka mga accreditation, kung sain ngaya so aramtang para irahay, kung sain kita mas accessible, dumana kita. Pero mas importante talaga na itangkilik ta ini, ipatronize ta ining mga service and repair enterprises na accredited kang DTI. Saro pa, Sir Ben, halimbawa nagkaigwa ki abiriya so sa imong pinaayos, halimbawa ako. Day man akong habol, di ba? Ano ba, igwa ba akong habol, pwede ko man siya ireklamo? Si shop. Ireklamo ko siya. Pero di ba, igwa ka man na ano diyan kasi nagpairahay ka duman sa DAI accredited. Actually, pwede mo talaga siya ireklamo. Pwede man, kasi baka minsan talaga mambem ng mga consumers day man aram ning special law kasi ni sa tuya na so day man aram na igwa pala ning accreditation nali sa DTI. So ang hagad na lang, maski sa man na shop mambem na naka-experience sinda na sinda na satisfy kang pig-offer na service so nagpairahay sinda na day na ayos instead na maayos lalong naraot so paayos sinda nga appliance. So pwede po kamo mag-lodge kan sa inyong complaint sa yung opisina. So kay punta po yan i-assert na rights ta kasi nagpupundar nga ni kita, nagtatamo kita mambem, nag-invest kita sa mga appliances, sa mga iba pang kagamitan ta sa harong para ma-comfort kita. Tapos nagpaayos kita na day man naayos so sayang kang oras sa pagduman sa sarong repair shop, sayang kang pamasayta, sayang kang pig charge sa tuwing kang tricycle, sa pagkarga ka sa tuyang appliances na ipapairahay. So kay puwanta po i-assert po yan na rights indo. Day po kamo magano na charge na lang sa experience day po. So kamayaw po ang Department of Trade and Industry para po magdagog kan sa indong mga complaints na araw kayan. Kasi po kami po ang Department of Trade and Industry ang implementing agency pag-abot po sa mga araw kaning pagpapairahay kan sa indong mga appliances or even mga sasakyan, ma'am. Oo. At saka Sir Ben, bako sa na nga ni ining mga service and repair shops na pwede tang ireklamo na under the service, no? Maski anong serbisyo na inavail nindo or transact nindo sa sarong company or establishment, kung dai ka mo satisfied kang serbisyo, pwede nindo yan ipaabot sa DTI para magreklamo. Kung sa paguna nindo na agrabyado ka mo, pwede ka mong magreklamo kaiyan sa DTI. Ano pa, Sir Ben, halimbawa, ano pa ang mga usually pigpapairahay ta ng mga halimbawa ining mga TV, ref, gabos yan. Washing machine, ma'am Bem. So, washing machine, oo. Kay puwanta, even yan, ma'am Bem, na mga authorized service center, kung permitan na daw niya na dumantang pag may nagreklamo sa tuya, ang mataw kang serbisyo is yung authorized service center nila. Again, piga-accredit man po iyang kan DTI. So, yan mga accredited authorized service center ka mga produkto, may accreditation man po yan hali sa DTI. So kanya-kanya bagang brand mga appliances igwaman sindang sa diring mga authorized na service center. So iyan nga ni piga-accredit man talaga kan DTI. Yes. Pero maski nga ni iyan, Sir Ben, igwaman kita giraray na na-receive na mga reklamo laban sa ining mga darakula na ining mga service centers, yes, no? Ma'am Ben, because kining pag-evolve kining mga modernization or sa mga pig-introduce ng mga bagong teknolohiya sa mga appliances na pigagamit sa rural daw. Kung mariparin do kadaklang kayan, may mga using na so modern technology na pig-upod ta. So they po basta-basta kita pwede na mag-ayos kayan on our own kasi baka man ta
aram yan, basic ang na experience na sa mga dating appliances na binakalta. Maigwan na po ngunyan ang ibang appliances na iba na po ang pagkakagibo kaya. So mas maray po na irani po girari ninyo sa mga accredited na service or repair shop or sa mga authorized service center kang brand na binakalan nindo. Mas maray po na dumang ka mo magpaayos. Okay, oo. Kaya ang binakalan tabaga pirmi talaga ang pigsasabi na ibalik duman sa service center ninda na authorized ninda. Yes, ma'am. Kasi Ang nga- warranty ba ganun naman 1 year, di ba? Oo, So, oo. speak sabi ko kasi bago, so workmanship ang warranty. Ini naman, ang warranty na 1 year pigapod, ibig sabihin, so mga hidden defects kang sa tuyang appliances na nabakal. So 1 year po ang kayan. Pero Sir Ben, baka maghapot ang satuyang mga ka-consumer. Paano mi man ngaya maaraman kung iyan na service and repair shop o service and repair enterprise accredited kang DTI? Not sa gabos kasubago baga sabi mo haputon Iyo. Para sa mga nagdadarang niya, required po kan DTI na display dapat yan na certificate of accreditation kang sarong shop. So sabi ka kanina, Ma'am Bem, na kung dae po nido nahiling yan, apoton po nindo si tagsadiri kan shop kung may accreditation sindahali sa DTI. So kung dae pwede po nindo siya pakiulayan, nasabi natin kan DTI, kaya po nindo magkuha kang accreditations. Kung yan po kasi di kita kung wala ning accreditation, Ma'am Bem, di kita certo, di kita sigurado kung talagang igwasin da kitong pigahagad tang mga minimum requirements para makapag-render kang service. Baka ang tools na gamit ninda bako na so para diyan sa mga iarahayon ta. So pighiling po yan kan DTI, so mga tools na requirement ta. So test na nabanggit ko na kanina. So shop mismo kay puwanta mahiling talaga so shop, Ma'am Bem, ko talagang ang iba kasing shop may minimum requirement kita kan sizes. Mahiling po ba ganito sa may sarong shop na minsan nasa tinampo na sa mga pig-iayos, Ma'am Bem. So di po pwede yan. Sisitawon po kita kang LGU kung nakalampas na po kita duman sa So siguraduhon ta po ng shop ta na pig-akot ang shop, makakalaog gabos naman sa premises kang shop ta. Kung di naman kung iwa po kamong pigdadarahan kaya na sa albaw kung sa iwa po kamong ibang area na dapat ayos ng kayan, ilaog po nindo kasi po nakakasagabal po yan sa lalo na sa sidewalk, Ma'am Bem, sa mga pedestrians ta. So kay po nindo mahiling sa mga tagsadirkan shop na ayuson po nindo ang shop nindo. So inventory nindo yaon na diyan. So igwa po ning shop mo niya nagdadarangog. Again ang pakilay ta, Ma'am Bem. Pag naayos na sarong appliances nindo, see to it na may deliver tulos nindo, ipakuha nindo tulos duman sa nagpaayos nindo. Kundi naman pwede po kamo magkaigwa kikasuratan na kung in kaso na day mo na nakukuha yan sa loob kan sarong taon, Ma'am Bem, for example lang naman, may rights na ako na ipabakal itong pigpaayos mo sa kuya. So depende yan sa maging lawkan sa itong kasuratan. So kasi po storage man kang shop na hilita shop medyo saraday lang, so nakakaabala naman baga so pigpaayos sa duman data pigkuha, data na pigbalikan or nalingawan ta balikan or may pakitang pambayad para matubos itong pigpaayos ta. So yan po sa mga shop owners, pwede po kamo mag-gibuki agreement duman sa pigpaayosan nindo na pag in case a certain period na day pa siya pikukuha, final notice kami sa imo, nakuha mo na pag day pa may rights na kami na ipabakal iyan pigpaayos nindo. Sa mga appliances lang yan, Ma'am. Okay, sa mga appliance. Pero Sir Ben, mabalik ako duman sa hapot ko mahapot baga si consumer kung paano mi maaraman mga accredited na repair shops. Igwa man kaya na lista si DTI kung sisay ang mga accredited na repair shops halimbawa sa sarong area o locality. Yes, Paano Ma'am. pwede ba sinda maghagad? So ibang provincial offices ta na nagpaluwas sinda through their Facebook account, sa mga social media account kasi ito yung provincial offices, nagpaluwas sa sinda kang mga listahan kang mga accredited and service and repair enterprises. Sa lado ta, Ma'am Bem, sa regional office, mapaluwas man kita on our own. So kakuha ito pang lista or itong database kay itong service and repair enterprises para po sa mga paraantabay niya to na gusto mahiling kung saan ang pinakaharaning accredited service enterprises natin. So Okay. igigibot po yan, Ma'am Bem, baka
probably next week may paluwas na po sa Facebook account mo Okay. kang Department of Trade, Oo. Trade Industry Regional Office. Okay. So, other than that, Sir Ben, igwa ba sindang dumanan na site or ano para makuha yan? Sangunyan day pa, ma'am. oo. So, kanya-kanya sa mga Opo. ibang provincial offices, nagpaluwas na ka itong mga accredited service and repair shops sa indang mga lokalidad, no? So sa regional office, sugabos na. Opo. So parang consolidation na ito kang gabos ng mga accredited and repair shops sa bilog na Region 5. Yes, ma'am. Iluluwas na so link duman sa Facebook account Okay. natin para Okay. ma-access kang mga consumers, Mhm. para maaraman ninda kung supig papayusan ninda sa mga sukid ninda, baka wala pa sa listahan. Oo, yung Matabangan ani, kita oo. na makulibat sinda na magpa-accredit na sa DTI. Para igwasindang guide, no? Maghanap bago sinda magluwas para maghanap para pairayan, duman sa lista, mahilig na ninda kung arin ang pinakaharani sa inda. Buda, syempre, ang aram ko, ang ibabaga, Sir Ben, word of mouth. Halimbawa, so amigo mo, ay, duman nga, maray nga ito. Maray nga ito. Pero, maski pa sinabi kang amigo mo na maray, i-validate mo giraray kung siya accredited. Yes, ma'am. Or kung dahil man siya accredited, much better kung talaman mo siya na dahil ka pa nagpapa-accredit, makatabang pa siya, no? Both sa side kang establishment, buda sa consumer. Yes, ma'am. Yan ang marita. Pag-araw kayo yan, napopromote baga si Oo, shop mo. Ano? Kasi sa pinakamaray na marketing, ang word of mouth. So, may mga testimonial na talagang garantiya sa trabaho mo, maray sa pagkakatrabaho. Kasi alimbawa si husband ngaya, ay duman nga igwa ngaya akong amigo na nag-iirahay, duman nga kita mapairahay. So day ko man sure, day ko man aram kung accredited siya. So dapat haputon kung ano ang pangaran kang establishment, and then pwede kong hanapon duman sa lista. Yes, ma'am. Oo, Ang saro ba sa tuya kaya napigobasiyan, puro permitted na hali na barato ngayon duman. Barato. Kaya po Pero bako man bako man garantiya na tamili barato, duman ka natulos magpairahay. Tama ba ako, Sir Ben? Iyo, ma'am Ben. Tama po Oo. yan. Minsan kasi, ma'am Ben, permitan na receive sa opisina na wala po ngayon yung may suggested retail price po ba nga sa pagpaayos ka. So, again, yan ang mga rates kang mga pagpapaayos. Pig-encourage na, ma'am Ben, sa mga repair shop na magkagsindak itong mga presyo kang pag-service ninda. For example, change of brake fluid. So may flat rate sinda para duma sa labor. Ito. Pero di kasabay so di kasabay so pyesa so fluid na gagamiton. So duma sa pag-service ninda, mas maray na igwa ka mong flat rate pa. So labor cost. So labor cost. So mga apo yan replacement of brake fluid, 400 pesos. Yan. So para may comparison, siyempre ba kita mga consumer minsan nasupog kita maghapon. So mahilig ta duman pa lang kinis. Mababalyo ka naman sa ibong. Gurano nga diyan. Nakakaigwa kita kay idea man na digdi mas barato. So, depende kasi sa budget. Saro pa yan, Sir Ben, na dapat ang i-advise, no, or parang i-advocate sa tuyang mga consumer na bako man makasupog, bako man maraot maghapot. Yes. Kung manggurano ang labor cost, manggurano nga, halimbawa, manggurano daw nga ang maaabot kang gagastuhon ko kaiyan. Halimbawa, naraot sa imong clutch o clutch disc o brake pad. 'Di ba? Aram ko medyo makantidad gari iyan. Syempre mahapot ka na. Depende ka sa budget mo. Ang aram ko din, ang pagpalit kaan, halangkaw din ang cost, ang labor cost. Kasi siguro, medyo, day ko aram kung paano yan pigagibo, gari pigatangkas, basta, syempre, kanya-kanya. So, halimbawa, itong pagpalit kang brake fluid, 400. Ito nga yung pagpalit kang clutch o kang brake pads, 1,000. Gari aram kayo yan eh. Dapat, iyo yan, pud ka ini, naka-expressed expressed duman sa consumer. Buda si consumer man, bako man maraot maghapot. Yes. Hindi pa mambemang saro sa pigananta. Nakakasiguro daw kita na so
parts na pig replacean, talagang pig replacean kay itong bago. Mga rukin na ang kahapotan na para maka sigurado kita na nagdumang ka, nagpa-replace ka ning so for example itong rocker arm na pigapunta. Tapos nagbagal kang bago. Tapos tiniwala mo lang naman sa shop na pigdaran mo. Ito pala day man tinakod ta may igwa siyang spare na gamit na ito so tinakod. Paano maaraman na tinakod so tinao mo, so binakal mo na brand new ngaya for example. So iyan po ang saro sa ano kang piga-accredit ang mga shop na pigtuturuan tas po sinda na day mag-give mga araw ka na pandadaya na punta kayo mami talagang bako na nagbakal ka ki original equipment manufactured OEM na piga po tamang ibig sabihin ka so bako siya surplus piga po tas tinakod sa imo surplus so day mo maaraman kung talagang so binakal mo ito sinakod day mo na masirip day mo na mahilig na kung nasa iraro pang auto mo. So yan po ang saro sa mga advantages man kung ang tatangkilikon tayo ni mga accredited na service repair shop ta pigiling po man po yan ka Department of Trade Industry so tamang ethics sa pag-aayos kang ano so mga ethical standards na pigapunta diyan Ma'am Bem na kay po susundon ka mga technicians sa mga repair shops ta. Ang kadaklan Sir Ben na sa mga parang legit man na mga parairahay talaga na professional maggibo, professional mag-transact. Iyan ang mga tunay talaga na ang ano kaayan Sir Ben, pigpapahiling sa imo. So hinali, so pampalit, ipapahiling mo na sa imo. Bago ka mo, iyon nga sasabi ta na, igwa ka mo dapat na agreement. No? Bago ka magpairahay, haputon mo, manggura ano iyan. Iyan ang tama talagang gibuhon kisarong consumer. Yes, Tapos ma'am. inuulit ta Sir Ben, no, bako makasupog maghapot. Yes. Dai masupog, bako maraot maghapot. Yes. Kasi kita baga sa DTI Sir Ben, pirmita baga piga advocate itong satuyang pirmi pigsasabi sa satuyang mga consumer education na itong value for money. Yes. Kasi dai man basta-basta nakukuha baga ang kwarta, pinagalan, trinabawuhan. So kita as consumers dapat i-assert ta ang satuyang mga rights. So right ta iyan na maaraman ta kung gura no iyan bago kita magpairahay. Then, Ano, so Sir diba, Ben? ma'am, sa may mga repair shops, sa mga technicians actually. They man po kita magsamantala. They po pagsamantala so they aram ka sa tuyang customer sa pigigibot. So mga parts minsan talagang kita ang mga consumers ma'am Bem, they man aram kung anong mga parts talaga yan. They sindang technical capability na maarama ko na yan kasi kaya nga dinarasay mo tayo ipapaayos. They po pagsamantala na kung ano so rao talaga. Ito so ayuson ta. Kung talagang pinalitan tayo ito, ipahiling tapo na talagang so pinalita genuine o di kita nagki-surplus kung surplus yan ipapaisi man nindo so kumbaga sa so responsibilidad mga technicians ma'am Bem na so tamang gawi sa pag-ayos kan sarong produkto so pag sinabi mong pinalitan mo ki piyesa ipahiling mo sa piyesang pinalitan mo itao mo sa piyesang naraot para mahiling niya kung na pinalitan mo ito so mga consumers man nagdadangog hagadon po nindo so raot na pinalitan para at least may guide man kamo kung hindi ba talaga sa kuya kasi maski por paano magkakigwa ko mo ki idea na talagang pinalitan so gusto mong papalitan na parts. Ayan, oo. So, mabalik kita duman Sir Ben sa kahapotan ta na takaipuhan tang ipatronize ining mga accredited service and repair shop. So, iyon na ini ang mga kasimbagan na yaon sinda syempre nag-comply sinda ka itong mga accreditation requirements. Syempre oriented sinda kung ano ang mga tamang gibuhon, no? Tamang pakikipag-deal, tamang pakikipag-transact sa mga consumers. Kasi ang saro pa sa piga ano tabaga Sir Ben, itong bako sa nakita yaon diyan, nag-ooperate kita para magkita, no? Correct, ma'am. Oo. So iyan kinakaipuhan taman na ano yan, pakarayon ang satuyang serbisyo. Kasi piga ingatan taman bagaan ngaran ta. So kita man as consumers
kay po taman gibuhon so sa tuyang mga roles, mga mga homework as consumers na dahil kita basta-basta man agrabyado, dapat aramta ang sa Yes. tuyang mga diretsos. Correct, Ma'am Ben. So, balanse dapat ang gigipunta. So, bilang negosyante, so responsibility, social responsibility na pigapunta, hindi po paglingawan niya. Iyo po. So, responsibility sa tuyang mga customer, gibuhon ta po. So, dapat ang gibuhon, hindi po kita magsamantala para po naging promotion man bagayan, Ma'am Iyo Ben, po. kang negosyo mo na talagang pag naaraman na talagang matanos ka mag-ibo, ipopromote ka, duman ka ngayon magpag-ibo kayo kasi mas mariin ita talagang papahiling sa imo na inayos niya talaga. Oo. So kita man ang mga consumers, importante din talagang maaraman ta ang sa tuyang mga dapat gibuhon as consumers. Baga mga passive. Kung pirmi kita passive consumers, pirmi talaga kita kaiyan mabibintahihan. Pirmi kita ma-approve siyaran. Buda Sir Ben, balikan ko so kasubagong sinabi mo na kita baga as consumers, pirmi kita duman sa barato. Diba? Sabi ko baga, bako iyan garantiya na tamili barato, okay iyan. I-patronize ta iyan ta barato. On the other hand, bako man garantiya Sir Ben na tamili mahal, Yes. maray ang serbisyo. Pareho man sa maski anong produkto, ano Sir Ben? Yes, tama yan, Ma'am Ben. So, nasa satuya manggirari ang desisyon, Ma'am Ben. Kung may suki kita na pigpapairahayan, maski barato siya mag-charge, sabi mo nga, bako yung garantiya na maayos pagkakagibo niya. So, nasa satuya man po girari yan. So, again, ang pigisabi ta digdi, dumang kita sa mga legit na nag-offer kang service na ninda. Buda, Sir Ben, importante talaga na siguro kaipuhan ta ining ulit-ulito na as consumers, we have to assert our rights. Bako sa nakita mga passive, dahil na ngaya kaan, patawadon ta na sa nangaya kairak man ngaya, mga arug-arug. Bako man iyan sa kahirak or ano, we just want to correct, gusto talang tamaon ang sala para sa mga masunod, iyon na iyan ang pirmi ninda gibuhon. Kasi kung padagos bagang mag-operate iyan ng mga dakulo na kayan talaga masurunod, magiging na iyan na arugan baga, na utungan niya, nag-operate niya, dayman niya. So, iyan po ang sa tuyang gustong ipaabot sa gabos na mga consumers. Yes, Ma'am Bem. Actually, ngunyan, Ma'am Bem, may daradara akong papaayos na sa mga narot kong mga gamit sa harong. Daradara ko ngunyan. So, mahanap ko ako ngunyan. So, igwaning accreditation natin sa opisina. Ayan, tama yan, no? Kaipuhan tang sanayon ang sa dirita na itangkilik ta itong mga nagninigosyong tama. Kasi bako man sa sabi tabaga kang inot na permita pigtataram na bako man kita sa pigpasakitan ta ang negosyante. Gusto ta sanang itarama ang gabos. So si consumer para daiman siya madihado, iyo man ini ang dapat na gibuhon niya na dapat aramon niya itong mga dapat niyang maaraman as consumers. Kaya nga niyaong kita digdi pirmi, igwa kita digdi nga programa sa radyo para maipabalangibog sa tuyang mga consumer. Itong mga dapat gibuhon as consumers. Yes, Ma'am Bem. Okay, sa sa mga lalong-lalo sa mga auto repair shop, Ma'am Bem. Tawan po nindo ning ideas ining mga drivers lalong-lalo ning mga lady drivers kamo, Ma'am Bem, na mga matibay mag-drive. So basic na maintenance kang auto. Kung nagpaayos sa indo si Ma'am Bem, turuan po nindo kang mga basic na kayang-kayang gibuhon man kang mga kababayan ta, Ma'am Bem. Like itong pag-check kang level kang tubig kasi mong radiator, kasi mong reservoir diyan sa so ihiling mo po yan. So pag-check kay itong oil kasi mong kasi mong auto na bago ka maghalis sa imong harong, ito mga basic lang na hilingon mo para di ka magka-aberya along the way. So sharing is caring ani sabi kan sarong duman na hiling ko na pituturuan niya itong mga argan na pag bago magbiyahe, check sa gulong. Lalo mo niya mahilig kita sa
may long weekend, mabiyahe Oo, na rayo. oo. So mga araw kayo na bagay na simple yun sa Ma'am Bem, pero dakulaon ang tabang sa mga biyahero. So lalo sa mga sa pag kang mga lady drivers na matibay talaga mag-drive. So hiling po nito sa mga basic lang diyan, so gulong, so brake, so langis, so tubig, so kulat kasi yung mga auto para wala kitang abreya. So, kung sa'yo makita paduman. Pero dahil mo ako, Sir Ben, taraman na mag-adal ako mag-change tire. Pwede, Ma'am Bem. Pwede baga. Kasi Kasi ko pa hinaban. kayang-kaya, madali masana pag-change tire. Actually, may naling ako babae, Ma'am Bem, na talagang matibay mo. Maski, at na-story ko nga na medyo green na subuk niya na babae, pero naling ko siya pa nagdadrive sa iyang auto. Ang pag-change tire, kayang-kaya ka mga babae. Sabi nga, di ba? So, empowerment kang mga kababaihan mo niyan. Wala nang pwedeng gibuhon ang lalaki na dahil kayang gibuhon ka mga kababaihan. Ayun, sige, taadalan ko yan. Okay, so tapos na ang sa tuyang oras, Sir Ben. 1 minuto na sa nabago mag alas 12. So siguro, Sir Ben, gawa ka pa pong huring mensahe sa tuyang mga consumer? Yes, Ma'am Bem, ori na lang po ini. Wala naman talaga kitang oras. So, sa mga consumers po nagdadangungan, so gusto magpaayos kasi mga appliances, kasi auto, kasi motorsiklo, hagadon po nindo ang accreditation na hali po sa Department of Trade Industry. Saro po yan na pagpapatotoo na nag-agi po siya sa pag-inspect pag-validate na pwede na may kakayahan po siya mag-render kan service na pig-offer niya. Sa mga service and repair enterprises owners naman po, liwat po ang samuyang pakiulay na ang sa tuyang accreditation is only valid for 1 year. So January to December 31 kan taon. So day pa nagre-renew, may panahon po kamo, pero may surcharge na po ngunyan. So kay puwanta po yan i-renew. Kung day po mapipiritan po ang Department of Trade Industry na issue ang kamo ni notice of violation. Then consequently baka dumago siya sa formal charge. So yan so pag-iwasan tama, Beb. So paki-reparo na lang po and saro na lang sa mga service and repair enterprises. Sabi ko kanina, Ma'am Bem, sharing is caring. So mga simple na bagay diyan na day naman pwedeng dadarawon sa indo, turuan na po nindo para makabawas sa gastos ka sa tuyang mga customers lalong-lalo na. So yan lang po, Ma'am Bem, Ayan. Diyos maray na aga po. Okay, salamat na maray, Sir Ben. Sana dakol na mga naukdan ang sa tuyang mga paraan tabay, ang sa tuyang mga paradangog. So salamat na maray. Bago ako magpaalam, Sir Ben, gusto ko man walatan sindaki diit na mga tips ngunya na summer, Sir Ben. Okay. Sabi tabaga mainiton ngunyan. Kita gari saro sa mga naitala na may pinakahalangkaw na heat index. So sa kuyang iwalat sa tuyang mga paradangog, always stay hydrated, wear appropriate clothing, protect your skin, and cool down. So sa Giraray, iyo po inian sa indong ka-consumer, si Bem Romano Berango, na nagsasabing wais ang consumer na may alam. Sa maray na udto tabi sa Indong Kabos, salamat. Magirilihan kita sa masunod na bulan, first Friday, kang bulan na Mayo. Salamat, maray na udto. Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB.